Tei the kok, abo sokya kok. Chwng tei khaina ka, nito tu sepjak. Phone bo kwlaijak mankha tei bini mang kwthwi bo ah jaga no swnarjak khlai mankha. Belai, belai uanama singcha patimung obo. Mili tongo sari ang thepai nai mani. Miya phungo bang kiya thepai nai khe phaioi. Haino hai 26 Asrambari constituency ni bising khobjak Sikaribari kamini takhuk Amrit Debbarma chasalni phungo Behelabari hatio wa phalna hwnwi phung aisir sidi phaimani. Phiya hatio sogya sanino lahar kwcharo bui bai de bwtharjakha eba sak sak de thwikha kami ganani lahar kinaro wasur bolongo kwthwi khitarjak mankha. Koktwma rwgwi saimanmani yagulo takhuk Amrit Debbarmani mang kwthwi gana ginini bolongrokbo bebakno munsrapjak tei ganao buphang bedekbo bokocho kongnwi tongo. Patimung belaino uanama singcha tei takhuk Amritni sakni rang 500 tongmanibo kwrwikha hati khlaina hwnwi twlangmani. Aboni yagulo Amrit Debbarmani mobile rok hwnkhe mang kwthwi ganao no kwlaijak mankha. Obo hai koktwmarok belaino uanama singcha. Tabukbo swrai swrai wngya kho tamni bagwi langma chokha patimung tamo wngkha kubui patimung tamo swrai swrai tabukbo koktwma kwrwi. Champahawar PS bai khobjak Sikaribari hasukni lamao kami amchai bai belaino hakchal o borokni tongthai hai khe ba borokni nok. O jagao no thik thangwi sogwi kha tini ground report o takhuk Amritni hikni mung wngkha Rachna Debbarma tei bini chwraibo khoroknwi tongo hwnwi koktwmani bisingtwi sawi mankha. Hai khe tamo sakha khwnai naidi Bureau Report, North East TV. Naitongnai khapangni takhuk tei bukhuk song norokno jotono lamsogo chini North East TV ni mangpili o, norok jotono saimano salbrumno North East TV norokni logi o tongo, tamni hinkhe obo haino chini Tiprasarokni jwngjal birmanrokno phunuknani bagwi salbrumno swkango agugwi tongo. Obo haino belaino tini koktwma kotor tubui phaikha norokni bwskango. Obo wngkha 26 Asrambari constituency ni bising khobjak Sikaribari, thik obo hasuk lama o norok nugwi mankha na, ang tabuk bo jaga bachajak, ani yaksi yagra jotono bolong mang, ani yaksi yagra jotono bolong mang, oro o chini Tiprasarok yang saka o nukhung khungtam khungbrwi hai tongo. A tongmani bisingo tamo wngkha o jagani gothona hwnkha hwnkhe belaino kotor hai khe ba belaino uanama singcha wngkha. Obo haino chini Tiprasarokni bisingo mang kwthwi manlaimani, bwtharlaimani, toktharlaimani, obo kwtal kok ya. Phiyaba laithangnai Shonibarni salo takhuk, bumung tamo singkha bini? Takhuk Amrit Debbarma Shonibarni phungo wa phalwi chajanai, wa phalna hwnwi hatio thangmani phiyaba nogo kiphilliya. Tamni bagwi kiphilliya hwnwi nukhungni bororok rutugwi phailaimani yagulo haino hai koktwmani bisingtwi chwng mankha, norok yang tiksa phaichiri mangpili tisanai. Yango lama kinaro norok nugwi mankha na, omo jabra rok jotono munjak mang. Hwnkhe o jaga o kongsa o kobo berajak, no latha bo kongsa berajak, berajak hwnkha hwnkhe o tola o hwnkhe wasul, o jaga o hwnkha hwnkhe no o tola ni wasul o hwnkhe no oro bo bini phone bo kwlaijak mankha tei bini mang kwthwi bo ah jaga o no swnarjak khlai mankha. Belai, belai uanama singcha patimung obo. Tei bini phone rok hwnkhe yango kwlaijak, phiyaba bini pocket o je rang tongmani, a rang hwnkha hwnkhe bini thani manliya. Obo haino patimung, obo kisani kok ya, chini Tiprasarok obo haino wa phalwi chalaijao, bol philwi chalaijao, kwbangma jwngjal. Aswk saka o tongo o rangchak Tipra hani Tiprasa hinjaknairok. Phiyaba tini o obo haino patimung phaidi chwng kok salainai no swrapsa, yang kisa phaigra takhuk. Nini bumung tamo wngkha saka? Sanjit Debbarma. Sanjit Debbarma. Nong namo kamini bumung tamo wngkha? Sikaribari. Sikaribari na? Je oroni gothona je kwthwi kwlaimani takhuk Amrit Debbarmani. Puila, mane bo boro thangtani eba tamo khlaitani norok obo hai khe bono mang kwthwi nuk phaikha saka? Wngkha borok phaima khe to phung 5ta o phaio wa phalna hwnwi. Hwnkhe wa phalna phaikha hwnkhe borok prai yang twi soi sat jon se lai khna, hwnkhe bongno kheyal khaiya tang, baksa borok khai phatra tong thang saba bo lama gana o khi tong lachiya de nwng rok hwnwi. Hwnkhe chini para ni borok rok jahate basai bari ba thangya kuni hati khai phai rw kai, ar pore se bongno mangpili kwthwi nuk phaio. Hwnkhe ar pore kheno chwngno sakha, hwnkhe chwng sakha hwnkhe no chwng phaikha. O je hwnwi rok khe sabono phatra thwngwi thang? Abo ko abo bo kumui ta, borok bo kumui nung ta. O je Amrit Debbarmani bini swngo sala sala song. Bono aro o bokharo o achukjak da? Na sundari kalangjak, na kebo rokori kalangjak? Wngkha bolopjak. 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 Oh, hwnkhe borok aswk khel khaiya wngwi phataro thwngwi thangmani kok ta. Hwnkhe wa khe borok phalna thangmani? Wa hwnkhe bo Basaibari phalna thangta. Basaibari bazaro. Hwnkhe norok bono kwthwi rok khocha paimani eba man phaimani, hwnkhe buphuru rogo na phaikha? Chwng dibor 12ta baji khna namnai, dibor 12ta baji kha. Dibor 12ta baji kha. Hwnkhe norok ni je wansukmung tabuk, norok le bobo hai wansuk na? Ba bui de bwtharjak kha, naki ba sak sak da thwikha na bobo hai wansuk? Chini je sondeho chwng rwma khai to borokno bun bwtharo, buino bwtharo bongno. Bui bwtharo. Ta sara chwng kitini rok kisa miya o kaso phaibrwi check rikha, kolsa kwmajakno. Kolsa tongo, obo hai ta. Kitini bo kolsa kwmajak? Kolsa kwmajak. Kolsa tongo. Chwng kaso phaibrwi ri pal khai tisawi nailaikha, chwng chwla simi. Hwnkhe obo hai kitini bo kolsa kwmajak. Hwnkhe abo ki norok borok rok ba kisaswk sondeho jonok ba saimama hai, abo hai rok khe to? Chwng abo tak mokol bai bo nukya, abo tap tamni sana chwng bo. Mokol bai nukha si nungna khaio hwnwi chwng police tulis naharwi case khai thwngna bo. Hwnkhe je kitini kolsa kwmamani. Na bini kitini da khongnani bagwi bono hai khe bwtharma kwlai khna bobo hai? Bini kitini to khongnai hin to thanga hwnkhe to bono pura bongno kitini no rawi no borok kwlang khamo. Abo gura wngjak si. Kitini gura wngjak? Kitini gura wngjak. Ang niji sobo tang naikha bongno. Hwnkhe bujakmani je mari rok, phikung rogo bwcham bwcham ba bokhorok rogo phatijak, abo hai rok khe to tong? Mane khunke mutio tongo do, khunke mutio tong phano na borok abo bulai thana da nanglaikha, na borok kapra thana da dukhu mankha, kintu phung miya phungo kai khunju twi kisa ta thwi yorjak tongo. Yang miya phungo nai nai manta. O kasto khaina phuru? Kasto khaina phuru. Oh, hwnkhe tabuk tobo obo bujagwi no thwikha hai ta na? Bujagwi no thwikha, chini sama tong chwng je wansuk nai mankhai. Hwnkhe norok khwnai mankha na khapangni takhuk tei bukhuk song. Belai no khairokma singsa koktwma mo hai rok chini sak bai sak chwng maya chalaimani kwrwi kha o swngcharo hai khe ba o hayungo tabuk. Aboni bagwino borok kwthang kwthang kahamno bulaiwi bwtharlai mano eba satok pitok khlai mano yang phaikhe kisa. Obo mangpili rok belai no uanama singsa, nini bung tamo khe sakani? Ani mung khe Laisa. Nwng khe tabuk je o thwinai Omrit ni, nwng bini tamo kwlai? Ang bini buprang rok. Bini buprang rok. Jat nok ni apon. Nini nwng je saimani mote khe, nini kumui no, na, nini kumui bujagwi no thikina, na baba hai wansuk nok khe? Ani je saimani khe bujagwi thikina hin tongo khe ani bwkhao chongo ta. Bujagwi thikina na? Norok bono oro bo bahai khe oro kwthwi bahai khe man phaikha, ba bo bahai khe sai mankha? Saimani bolte ayang chini nok saka phaisingni ani kumui songno do. Kumui song bo khe to phungni 5ta o bazar phaio. Hwnkhe borok kumuini ulo, o thwinaini ulo bazar lai phaikha. Bag rok noksi rok khitajak nuklang pho. Ese o borok bai khisi tongkhana bwle hinwi lai thangkha borok bazaro. Lai thangmani bolte bazar hati khaiwi akonwi phaikha. Phaimani pore borok naiwi akonwi kwthwi nuklangkha, borok video rok akono khai tilangkha. Hwnkhe ano hinkha, "Nini kumui thu thwikha tha thangkha, lama o khiklaijak," hinwi. Ang tei bwsa chaya borok bai agi no haitino kumui nugwi phataro thwnglai tongo bwla. Hwnkhe ang haiphano thangnaikha haduk jora, ani bihik bo thangkha. Thangnaimani hwnkha khe video phunuk rikha, borok video khai tilangjak, chwngno bisa thaniya hinwi ta. Video phunuk rikha hwnkhe ang bo kaisa waisa bwkha khiring changwi thangkha. Hai bo tamoni bagwi umtwi wngma kwlaikha. Bo aswk dini kaham kwrwng mangsi tongma bwle hinwi ang khachigwi phaikha. Khachigwi phaimani hwnkha khe oro bono kwlaijak, yathika ayang wngkujak. Oro ayang kwlaijak. Yathika ayang sorjak. O buphang chikon tei kongsa tongo. Abono jemon ahai khe kwbakma hai khe wngkujak bini yak. Hwnkhe o jaga o kuno bulaimani, bujakmani buphang rok, goda rok, latha rok hai rok norok ma da man phaikha? Goda rok khe mankha eko goda kongsa. Goda kongsa man phaikha na? Hwnkhe juta bo oro khokjak, tei kongsa mankha, juta saka o goda berajak. Abo khe chwng phunuk manliya. Hwnkhe nini kumui bazar phainani swkang ba nogo tongphuru rogo, nok rogo kunu kok banglaima rok to? Kunu kok banglai je chwng asta wari khuruk se. Chwng hachuk khusi se tonglaijak. Oh, kunu abtwi rok kwrwi na? Kunu buini manwi rok bo tangya borok. Hwnkhe tabuk norok khe tam nai? Tamo nai ang khai to borokno buthamani jat hwnkhe borokno justice naio. Jahate khe bo karinani bagwi. Jahate karinani bagwi na? Hwnkhe norok khwnai mankha khajani takhuk tei bukhuk song. Hwnkhe chwng tabuk bongni nukhungo bo sogwi nai swrapsa thangwi bini logi songni khuktwi bo kisa kok salaiano. Hwnkhe norok choi kwrwi nai tongdi chini North East TV ni mangpili bo. Emne bo khaito rw rwngya sabo sajakya. Bo khaito tamjani wngba amo hai wngkha. Emne age rok khai bokhorok mihima rok bo kwrwi, luma rok bo kwrwi bini sago. Hwnkhe bo se at kisa bazar thana thangma se bo amai hotasa bono kothin mano hwnkhe. Hwnkhe norok khe tabuk bui bai da bwtharjak khna hinwi da uansuk, bo bahai uansuk? Emne khe to ang khe ani bwkha kaitor bui bai bwtharjak khna asa khaio. Bo kwthang pora pora bazar thangmale bo tamni lama oro mone thang thwi tongna ba. Hwnkhe aboni ta mokol mokol yak bai yak bai romlaiya. Mokol mokol romlai maya. Tabuk tamo hinlai chwng. Mono hinwi sompai sai mansinani. Hwnkhe nok nukhung rogo bazar thanani swkang kono walai suklai abo hai rok kono to tong? Kwrwi, kota pha walaijak kwrwi, gan bwkra bo tongo. Direct buphano. Baba no tongo. Hwnkhe abo bo dino wngkha nini mangkho thwimani, nini chwla thwimani? Shonibar o na? Oh, hwnkhe tabuk nwng je norok kono thana rogo joto jano kha ba angkho khada khaikha? Thana kaito janokya kho. Janokliya? Oh. Kothino kwthang khaimaliya hinwi ba tei tamno khaisina rang puisa rok bo kwrwi hinwi ba. Ang bo kwrwi ja boro aji manya mano. Ate hinwi no saliya ta. Oh. Nwng no bo tamo para? Moda. Mokhai Sikari. Sikari bari na? Nini bumung khe sa? Ani mung Rosna.